Dios está con nosotros. Vamos a tocar el shofar fuertemente. Que así como se cayeron los muros de Jericó, así como se cayeron los muros de Jericó, se destruye, se deshace todo ataque espiritual. Hermanos y hermanas, así como Gedeón venció al pueblo enemigo, así mismo nosotros, hermanos y hermanas, levantamos un sonido de victoria. Aleluya. Al sonido del shofar. Al sonido del shofar se rompen las cadenas de maldad. Al sonido del shofar se destruye todo ataque espiritual. Al sonido del shofar, hermanos y hermanas, desciende la gloria de Dios. Al sonido del shofar. Gloria a Dios. Usted sabe, familia, hermanos y hermanas, que hasta para tocar el shofar y que salga ese sonido, familia, hasta para eso hay que orar. Hasta para eso hay que orar. Y Dios nos respalda en esta oración. Aleluya. Padre eterno, creador de los cielos y de la tierra, que descienda su gloria, mi Dios. Se manifieste su poder, oh Padre celestial. Ayúdenos a todos nosotros, Dios mío, Señor. Dependemos de usted más que el aire que tenemos para respirar. Necesitamos, Dios mío, Señor, mi Dios amado, de todo su abrigo. Necesitamos, Dios mío, Señor, de todo su respaldo. Necesitamos, Dios mío, Padre celestial, que sea usted con nosotros. Precisamos, Dios mío, Padre celestial, de todo su respaldo, de todo su favor, Dios mío. Descienda su gloria. Descienda su gloria trayendo protección a la casa, trayendo protección a la familia. Guárdenos, dígale Dios. Cuídenos, dígale Padre celestial. Líbranos de todos los males. Líbranos de todos los ataques espirituales, para estar en paz, para estar contentos, para estar fortalecidos en el nombre de Jesús de Nazaret, en el nombre de Jesús de Nazaret, que decía